Hello mga Mars! Welcome to my vlog. Naaday ta karon diri Mars nagtapok mi sa Works of Love Charity kay aduna mi i-turn over nga balay sa Kabus. So mauna karon ang adlaw Mars nga amo na kining ihatag sa recipient nga taga Malibangkaw. So Mars, padulong nami Mars sa Malibangkaw Mars para among ihatag ang balay sa Kabus. Kana di ay among pagpamaligya Mars sa gawa sa simbahan o Domingo Mars. Ang proceeds anak Mars mao ang among gitigom para makahimo mig balay sa Kabus Mars. Dayon naapoy mga tawo nga ni sponsor ni hatag po sa ilang mga blessing. So mao na siya Mars nga naara Mars o mao na ni ang amo ang balay Mars nga nahimo para among ihatag niya nga mao'y nakaswerte. So mao ni siya Mars ang nakaswerte Mars. So among ihatag karon Mars, kumpletuhan na mo siya Mars, dili kay balay ra among ihatag Mars, kay nakaswerte man siya nga kami ang natungnan. So mao nga swerte gyud. Bitaw. Kompleto dai ta Mars. Dili lang kay balay ang among ihatag Mars, pati na ang higdaanan niya Mars, banig, unlan, habol, mga kaldero, kalaha, sugangan, mga groceries na Mars among gipamalitan Mars, bugas, kompleto gyud Mars o tanawa o. So Mars dili na gyud siya magpangita pa o unsay pa iyang kaunon Mars karong si mahuna-huna kay malibre siya Mars. Napadyod siya mga utensils, mga plangkana, balde, baso, plato, kutsara, tinidor, pitsil na tanan Mars. So humanday na mo Mars o pa-blessing Mars na kuan mi ganang ami gamay nga mga istorya, dahil siya pod amo pong ipa-istorya Mars. So nagpasalamat siya Mars no, naghilak in town siya Mars, hilak sa kalipay luha tos kalipay Mars kay wala siya nagdahom nga kompleto dahil nga mong ihatag sa iyaha. So wala siya asawa Mars kay dugay na kunong namatay iyang mga anak pod. Nangaminyo na siya na lang usa Mars niya, wala man siya balay Mars. So mauto Mars nga natagan siya na balay. Dayon human na mo Mars napod mi mga salo-salo, ginagmay ra gud Mars, pinobre lang. So human ana kuan chika-chika o dayon nagkasabot ni Mars nga manglaag lagi ekonomi adto mi gala. So dili lang kay nag-turn over mi Mars, nagbanding-banding pud mi Mars